täna Literaadi kohvikus peetud vaimse tervise debatil osalenud kutsuvad lapsevanemaid üles lastele rohkem aega pühendama. Kuulake oma lapsi rohkem. Kasutatud süstalde keemilised analüüsid näitasid, et kõige rohkem tarbitakse Tallinnas amfetamiini. Järsu tõusu on teinud ka uustulnukad mitaseenid. Tere õhtus, sõbrad! Esmaspäev, 27. veebruar, Tallinna uudised. Enim süstivad uimasti tarvitajad amfetamiini, nii selgus Tervise Arengu Instituudi poolt tehtud kasutatud süstalde analüüsis. Kahjude vähendamise teenuse raames ehk rahvakeeli süstlapunktides kogutud kasutatud süstaldest võetud proovid näitasid, et Tallinnas tarbitakse kõige rohkem amfetamiini, 77%. Natukene tarbitakse ka metamfetamiini, mis aga esines alati koos amfetamiiniga. Alates 2018. aastast on näiteks fentanüüli olnud suhteliselt vähe turul, mis oli ennem domineeriv. Siis paraku, jah, ega siis sellest, et ained turul ei ole, siis tarvitajad tarvitamist ei lõpeta, nad kindlasti otsivad alternatiive. Ja seda me täheldasime, et fentanüüli alternatiivid tulid nii üllatav, kui see on amfetamiin, katinoonid plus siis retseptiravimite kuritarvitamine. Amfetamiin on stimulant ja kerge narkootikum, see kindlasti ei ole. Magasini tänava päevakeskusest uimasti sõltlastele öeldakse, et just amfetamiini tarbijaid on kõige rohkem. Kõige noorem klient on keskusel 22-aastane, kõige vanem natuke üle 60 eluaasta. Kontingent on läinud tükimad vanemaks, kui kunagi alustasime, et praegu keskmine vanus on ikkagi seal 40, üle 40. Ja hetkel on väga palju tulnud tagasi sellised kliente, kes meil aastaid ei käinud ja naiste osakaal on tõusnud uuesti. Mis see põhjus võiks olla, et miks tulevad tagasi? Kes tagasi tulevad, ütlevad, et töö on kaotanud. See COVID-i aeg oli selline, kus kadus töö ja kuna kogemus tarvitada midagi eelnevalt oli olemas, kõik see, mis oli halb, oli selleks ajaks meelest läinud ja hakati uuesti. Viimase aja karmi muustulija on aga narkootiliste ainete grupp nitaseenid, mille tõttu kaotas eelmisel aastal elu juba üle 30 inimese. Nitaseenide gruppi turule tulek Eestis ei ole kindlasti hea uudis, sest kõik viimase aja narkosurmade tõusud on seotud nitaseenide ainegruppiga. Tegemist on väga kange sünteetilise opioidiga. Riigikogu valimiste nädal kestab tänasest 5. märtsini. Hääle saab anda kas siis elektrooniliselt või valimisjaoskonnas. Sel aastal on linna paigutatud ka konteinerjaoskondi. Tänavustel valimistel kasutatakse moodul maju hääletusjaoskondadena. Üle Tallinna on neid kokku 5. Keskturu juures olevas valimisjaoskonnas oli rahvast pidevalt. Sedeliga. Ja miks? Kuna ma tunnen natukene seda arvutustehnikat ja need argumentid, mis kõik riigid on toonud. Paperkandjal. Jah. Aga miks just paperkandjal? Seepärast, et see on kindel, usaldusväärne. Seda võltsida ei saa. Pühapäeval ma siis olen lihtsalt linnast ära. Et soovisin kindlasti hääle anda. Pigem ikkagi koos lapsega siis käia ka esimest korda nendel. Enamik valimisjaoskondi on tehtud aga kaubanduskeskuste juurde ja seal on ka rahvast tunduvalt rohkem. Üle Tallinna on tänasest avatud 24 valimisjaoskonda. Vähemalt tänased hääletajad valisid hääletamiseks paperkandjad. Ei, ma seda interneti ei kasuta. Kindlame ise jalutada tuleb ka. Ja. Ma lähen õigel päeval kohale. Õigel päeval. Kohale valimisjaoskonda. Aga miks just niimoodi? See on tore traditsioon ka. Kui võimalik, siis lihtsalt hoiame seda traditsiooni. Riigikogu valimiste nädal kestab 27. veebruarist 5. märtsini. Kuni 4. märtsini saab eelhääletada, ehk valida saab ükskõik millises jaoskonnas. Valimispäeval 5. märtsil saab hääletada ainult paperkandjal ja oma valimisjaoskonnas. Kodus saab hääletada ka valimiskastiga, kuid selleks tuleb kirjalik taotlus esitada või helistada. Sama kehtib ka asukohas hääletamiskastiga hääletades, näiteks haiglas või vanglas. Kuidas hoida enda ja oma lähedaste vaimset tervist?
kuhu pöörduda, kelle juurde joosta, kui mure vajab lahendamist. Täna peeti Literaadi kohvikus vaimse tervise debatti. Arutelul otsiti vastuseid küsimustele, kuidas päästa ise enda, oma pere, teiste eestlaste ja Eesti laste vaimne tervis. Meie peres on niimoodi, et meil on kõige noorem poeg on 10-aastane veel ja siis just siis lapsevanemate seisukohast, kuna minu amet jälle eeldab seda, et ma pean olema 24/7 riigiteenistuses ja inimeste teenistuses, siis just abikaasa on see, kes tegelikult on lapse jaoks kodus olemas, kes iga mure kuulab ja mina püüan ka jõudumooda oma väiksemale ja suurematele toeks olla. Et sellest sõltub väga palju, et kas lapsed usaldavad vanemaid või nad ei usalda, et kui ei usalda, siis minnakse abi otsima teiste huvigruppide käest, kelle saagiks ka tihti langetakse. Kõige olulisem on ikkagi peretugi. See on see, mis on see kindlustunne, mis annab seda tasakaalu ja see kogu see pere ja kodune elu. Füüsiline koormus, magamine, korralik toitumine, need aitavad tegelikult lapsel ree peal püsida. Ja loomulikult meie haridusasutused, lasteaiad, koolid, et seal peab olema ka kõigepealt klassiõpetaja, koolipsühholoog, kes on abiks ja toeks. Kui vanemad on ise katki, kui õpetaja on üle koormatud, siis tegelikult hakkavadki need asjad juhtuma. Siin on ju see päästja printsiip, et kui pääste langeb, siis jäävad paljud teised pääsmata. Ja et tegelikult me peame vanematele ütlema, et see ei ole sinu eraasi, et sa püsid vormis, see on sinu lastele äärmiselt oluline. Me oleme ühiskonnas natuke ära vajunud sinnapoole, et kogu aeg tuleb tööd teha. Et meil on sellise vabaduse tekkimisega tekkinud ju vabadus väga palju tööd teha ja ennaks surnuks töötada. Nii et ma arvan, et see tasakaalu leidmine on hästi oluline iga inimese jaoks. No, oled see laps, oled see täiskasvanu, siis viimased 3 aastat on olnud ju järjest kriisist kriisi elamine. Kõigepealt pandeemia, siis energiakriis, hinnatõusud, juba aasta aega kestev Venema sõda Ukraina vastu. Ehk paratamatult see ärevuse tase, see muretase foon ühiskonnas on kõrgem kui varasematel aastatel, mis tähendavad ka sellist üksteise hoidmist, üksteise ära kuulamist, märkamist on vaja varasemast veelgi rohkem. Nõudlus turvalise ning kvaliteetse erivajadustega inimeste transporditeenuste järele on iga aastaga Tallinnas kasvanud. Sellest johtuvalt kõik ühistransporditeenused, mida praegu Tallinnas ka arendatakse, on toeks puuetega inimeste igapäeva elu korraldamisel. Tallinnas elab üle 26 000 puuetega inimese, kes kasutavad igapäevaselt liiklemiseks transporditeenuseid. Tondi koolis toimunud teemapäeval arutleti, kuidas muuta puuetega inimeste tänaval ja ühistranspordis liikumise võimalusi mugavamaks. Tegelikult me neid esimesi samme juba oleme astunud, tehes siis erinevaid hankeid. Nagu me teame, Vanasadama trammide ehitusega lisanduvad uut 23 trammi. Pesatrammi, ka seal oleme kaasanud puuetega inimesi, et siis uutes trammides parem liigelda oleks, parem arusaam oleks, kuidas sinna, kus võiks parem seista või istuda olla. Linna eesmärgiks on tagada kõigile liikumis- või nägemisvaegusega linlastele mugav ja turvaline ligipääs haridus, tervishoiu või töökohale. Tallinna linnatransport pakub erivajadustega inimestele sotsiaaltranspordi teenust, mida mullu kasutas enam kui 1500 inimest. Ühtekokku oli sõidusoove ligi 18 000. Teenust pakutakse 42 väikebussiga, neist 40 on 2 ratastooli vedamise võimekusega. Hetkel käivad ettevalmistused uute invasõidukite soetamiseks. Areng on olnud viimastel aastatel täiesti tormiline, võib öelda, et kuna meie peres on ka eritransporti kasutaja inimene, siis ma tunnen seda nagu igapäevaselt, kuidas meil on kvaliteet tõusnud. Selleks, et teenus vastaks ka sõitjate ootustele, panustab linn sellesse iga-aastaselt üha enam. Tänavuses linna eelarves on sotsiaaltranspordi teenuse eelarve kasvanud 2,9 miljoni euroni. Oluline on muidugi see igapäevateenus, liinivedu, mis aitab lastele täiskasvanutele käia lasteaias, koolis ja tööl ja siis tulla tagasi koju. Siin me näeme nii kasutajate arvu suurenemist kui ka tegelikult selle teenuse kallinemist. Sotsiaaltranspordi teenus toetab kõigi nende inimeste elukvaliteeti, ühiskonda kaasamist ja eneseteostuse võimalusi. Unibet Areenal tunnustati Tallinna linnasüsteemis töötavaid inimesi, kes on aastate jooksul oma panuse andnud erinevates asutustes, nagu näiteks raamatukogud, lasteaiad või linnateater.
Teiste seas tänati ka inimesi, kel täitus linnateenistuses 50 tööaastat. Meie inimesed teevad seda tööd südamega ja teistmoodi ei oleks ka võimalik arvestades, et siin praegu on inimesi, kes töötavad 20, 30, 40, isegi 50 aastat. Ja kindlasti see ei ole nende jaoks lihtsalt rutiin. See on missioon, see on töö, mida nad tõepoolest teevad südamega. Linnapea sõnul on need inimesed suurepärased suhtlejad ning töö inimestega annab energiat ja motivatsiooni. Käo tugikeskus saab laienduse, kus lapsed saavad palju parema võimaluse osaleda õuetegevustes ja viibida värskes õhus. Saali juurde rajatav varjualune terrass võimaldab seda teha aastaringselt. Samuti siseõue uus valguslahendus. Ohutuse poolest vastab loodav ruum kasutajate arvule. Praegune saal on väiksem, 72 ruutu, siia tuleb 200 ruutu pinda ja see on ligipääsetav, see on madala esimese korrusega. Siin paljud lapsed on ratastoolis. Käotugikeskuse lastekeskus osutab päevahoju ja sotsiaalse rehabilitatsiooni teenuseid raske ja sügava liitpuudega lastele. Lastekeskuse teenuseid kasutab 36 liitpuudega last, kellest 20 vajab liikumiseks ratastooli või muud abivahendit. Nüüd, siis kui see valmib, on meil võimalik jälle läbi viia erinevaid ühisüritusi, erinevaid tegevusi, kus me saame kasata nii kogukonda kui lapsevanemaid. Ja ta vastab, mis on peamine meie jaoks, ta vastab siis ohutusnõuetele ja ta on tänapäevaste ligipääsetavuse võimetega, ehk siis vastab kõikide tingimused sellele, mis tänapäeval on nagu normaalne. Ajaloomuuseumi suurgildi hoones avati näitus, mis on pühendatud aasta möödumisele Venema sissetungi algusest Ukrainasse. Näha saab toimunud sõjakoledusi. Näitus Art Armor, kunst, mis päästab elusid, avati esmakordselt Kiievi metroos. Peale Tallinnat liigub näitus Vilniusesse ja sealt edasi Berliini. Tegu on unikaalse kunstiprojektiga. Ukraina kõige kuulsamad kunstnikud on oma töös lõuendina kasutanud kuulivestide metallplaate, mis on reaalselt olnud lahinguväljal ning päästnud sõdurite elusid. See on Svetlana Rotachoki teos, kes on tekstiilikunstnik, aga siin on ka selline tore sümbolism, et näete seda roosi. Et see on, need roosid on pandud kuuliaukudesse. Siis on meie kui vaataja tõlgendada, kas me näeme selles roosis sellist lootuse roosi, et või me näeme selles roosis mälestuse roosi. Lootus, et Ukraina lapsed mängivad ühel päeval taas taeva all rahu, on olnud näituse peamiseks inspiratsiooniallikaks. Noor kunstnik Anton Logov, jälle näeme kuulitabamusega, plaat on asetatud nagu maaliraamidesse. Keskel on siis selline nagu ingli, aga inimese kujud, mille keskel on siis suur punane süda, mis on nagu lendamas taevasse või mitte. Selles projektis osalevad ka kirikutegelased, et siin on siis nagu näete kahe tabamusega kaitseplaat ja see on siis tehtud ikooniks. Kunstiteoste müügis teenitav tulu läheb Ukraina armeele soomusvestide, kiivrite, kõrvaklappide, kinnaste, prillide ja muu ostmiseks. Nii päästavad eksponeeritud soomusrüüd juba teist korda elusid. Kunstiprojekt Art Armor on avatud kuni 12. märtsini Eesti Ajaloomuuseumi suurgildi hoones. Lähipäevad pakuvad nii korraliku pakast kui ka plusskraade, kohe ka pikemalt. Öösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm võib olla udu. Puhub valdavalt läänetuul 5-9, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega olulise sajuta ilm. Puhub lääne- ja loodetuul 5-10, puhanguti kuni 16 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2 kuni +3 kraadi. Öösel vastu kolmapäeva on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub loodetuul 5-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur -1 kuni -3 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega peamiselt sajuta ilm. Puhub loode- ja läänetuul 5-10, puhanguti kuni 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur +1 kuni +3 kraadi.
Öösel vastu neljapäeva on muutliku pilvisusega, sajuta ilm, puhub looda ja läänetuul 5-11, puhanguti kuni 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-1 kraadini. Päeval on vähese pilvisusega, sajuta ilm, puhub valdavat läänetuul 6-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1-3 kraadi. Head sõbrad, see oli esmaspäev, 27. veebruar Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järelvaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul kell 18.15. Head õhtut!